area, how e dey be? This na Wafi TV. Like you know, we no dey stay one place unto the COVID-19 matter and the lockdown for Delta State. Na this matter na make Wafi TV shook leg enter Sapele, and like this, we dey the popular Etite Junction. You go ask say how una take reach there? Yes, we dey pass like this. Now we see where police officers jump enter inside one car and they just drive am comot like that. So we dey try to find out, to know the reason why they drive this motor comot. But I think the person wey get the car, e still stand here with us, so he go tell us one or two reasons wey make that thing happen. Yes, Oga, good afternoon. This na Wafi TV. Wetin be your name? Good afternoon, sir. My name is Ezekiel Okporo Anefe. Okay, some few minutes ago, Wafi TV team dey drive pass. Now we see where police jump enter one car and they drive am comot. They say the car na your own. Wetin really happen? Yes, I just came out from my house like 3 minutes ago. My house is just behind this place. I came to buy fruits for my wife and my kids. At the spot here where they sell fruit, I was already coming down from my car. I saw a police van coming in. I thought they were passing by. They stopped me and they took my car away without any questions, without asking me anything, what happened. They took my car away. They said I should come to the police station. I see this as theft. I see it as robbery because they were at gunpoint and I'm not alone here. And it is very, very annoying because I don't expect the police to behave like this because Okay, now, like this, sir, no vex, sir. The matter wey dey ground be say Wafi TV and area wan know, say like this, they ask you of your pass or your ID card or anything. You get any interaction with them before they just move your motor comot like that? I no get any interaction with them. I come buy fruit. Na my area be this. I come buy fruit for my family. Fruit. See where they for dey sell the fruit. Where this keke dey so, na they for carry my motor comot for my hand. This is my area. My house is just behind this place. I come down come buy fruit. Before I no even off the motor, before I come, they don drive my motor comot. I go meet the police van, the vehicle wey they carry come. They say make I bring money. I tell them say which money? I no get money. Now they drive the motor go, my motor go their station. So like this now, they tell you how much you They no just tell me. They say make I bring money. They say whether I no know say I go bring money, say I no suppose comot for. I say but na fruit I come buy. Give you money, I say I no get money. So you know where they carry your motor go now? They say that they carry the motor dey go station, but the direction wey they follow no be station direction. See station direction here, they go like this, as if they dey go Ghana side. Okay, like this area, una don hear wetin the man talk, and like this na Wafi TV. Unto say na Jude Magada na be my name, and na me dey report for Wafi TV. Make we see the place wey be say they for buy the fruit, and make we get some one or two comments from there. So we dey here with the woman wey e be say get the place wey dem dey sell fruit. She sef get her own little thing to talk put for the matter. Madam, wetin happen just now for Etite Junction? Okay, the man just come buy fruit. So he just park now. The policeman, they just come, they just carry the motor comot. And the man still dey here dey buy fruit with you? Without the man, no offense, and he still buying the fruit. You don hear am? Na the matter wey e be say dey happen for inside Sapele for Etite Junction. Na be the matter. My name na Jude Magada. I dey report for Wafi TV.